Bankada Fretilin kontinua ezije governu atu rezolve problema eis-profesores kontratadu tinan 2023, ho rezolusaun husi Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova ona. Tanba manorin-na'in balun, maske sira-nia kontratu termina ona, maibé sei kontinua hanorin estudante sira. Rezolusaun profesór sira-nian ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál, atu fó dalan ba Ministra Edukasaun hodi rezolve problemas sira-nian, maibé ministra to'o agora la uza rezolusaun. Ida-ne'e hatudu katak ministra la respeita segundu órgaun soberanu ida-ne'e. I ministra nia kompeténsia no povu fali segundu órgaun soberanu. I terseiru, ministra konsidera bainhira Parlamentu Nasionál aprova sira-nia orsamentu, depois sira-ne'e tau tiha dignidade Parlamentu Nasionál iha nia impaktus. I ha'u levanta problema ida-ne'e tanba iha ha'u-nia kontaktu eleitorál iha semana kotuk rua, ita-nia komunidade sira sempre levanta kestaun ida-ne'e tanba ita-nia profesór sira iha baze la sufisiente. I no ita-nia komunidade sira lamenta tebetebes sobre ba bolsa hapit ne'ebé ita-nia governu hapara. I depois tuir fali mai. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa dehan, dezde inísiu, governu halo ona rekrutamentu ba profesores 2000 resin, no daudaun ne'e hein de'it halo kolokasaun ba eskola sira ne'ebé sei menus profesores. Rezolusaun ne'e Parlamentu Nasionál aprova liuhusi sesaun plenária ordinária iha loron 27 fulan Maiu tinan ne'e, ho votus a favór 59, kontra no abstensaun zero. Iha mós objetivu husi rezolusaun ne'e maka atu apoia solusaun ba eis-profesores kontratadus sira ne'ebé durante ne'e hamosu polémika iha setór edukasaun. Entretantu, totál eis-profesores kontratadu tinan 2023 ne'ebé mak termina ona sira-nia kontratu hamutuk 1400 resin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.